Mae bywyd gydag anhwylder o brydau yn golygu bod gydag ofyn am bopeth yn gyson. Bod yn styc at syniad a methu dianc, mae'ch byd yn crybachu i'r un peth yna. Mae Estynnwch Allan fel goleuni mewn lle tawyll iawn, gall wneud byd o wahaniaeth i rhywun. Ar y degau, dyna unig beth oedd yn cael fi allan yn gwely yn y bore. Rwy'n lwcus fy mod yn gallu troi at fy ffrindiau. Diolch iddyn nhw, rwy'n dysgu y fyw gyda fy phroblemau iechyd meddwl a chadw fy nghyb bwysedd. Mae nhw'n fatgoffa bod yn y bobl sy'n gofalu amdanaf. Gwneud rhywbeth fel cymryd yr amser i fynd allan am beint, neu hyd yn oed cael sgwrs a Skype. Cael amynydd a gadael iddynt wybod eich bod yn deall. Gwneud y hyn mae ffrindiau yn wneud gyda gilydd. Dyma rai o pethau bach sydd wedi fy helpu. Minnie ydw i, ac rwy'n byw gyda gwbryder.